Yeah. Hey. I can't go to sleep, I need a bag. Posted in the trap, that's where I'm at. That strap on me, they tryna do me bad. She got double C all over her body. I can't go to sleep, I need a bag. Posted in the trap, that's where I'm at. That strap on me, they tryna do me bad. I trip out the car on the stove, since a young and I've been chasing the money. Ansa lali push ispani banbiza ufuna sithile bura yami umnanzwakali time is money ndikumgani phakamisa ilali Asiphuma apho manje into wayifumana la way yakho uzona andazi manje bakhona hayi ndiyakwazi akaloku wena ungunjani bamanini ukusishumane mna hayi mna ndingutata wabo ngako nawe utya phantsi apha mna ndingutata wabo bayandazi yukwethini uyaxoka jonga apha boy ushushu mani shushu kakutsho wona jonga esasimakeni hama nomntana nobe nomntizolo kwetyara ngase ndingakubonisi ne-evidence boy khawutshona iitshatsi zam nayo jonga kwanomo utyaba phantsi kokwethini Cold day, hot day. Yama kwedini. Yeah. Soya mani besishumane Lapho basishumane. yo ayimfuza ngani andiyazi thina Jolly. Animazi uthena jita babetya ngota mnapekhala Ay, kaka yonke. azibona benza kuba Amalama kwedini. Bani apha aqhela ma. Aqhela. Bani. ithatha ungqola mani yar sika baba oh hayi futhi sishumane